הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ט' עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די משנה. סוכה ישנה. א מענטש וואס האט א סוכה וואס איז נישט געבויט געווארן לשם מצוות סוכה, ער האט נישט קלאר געזאגט די סוכה איז לשם מצוות סוכה. יעצט ווען מען רעדט פון סוכה מיינט מען נישט די ווענט, נאר מען רעדט פון די סכך. די סכך איז נישט דווקא ארויפגעלייגט געווארן לשם מצוות סוכה, זאגט די משנה בית שמאי פוסלין ובית הלל מכשירין. בית שמאי זאגט, ווען דו מאכסט א סוכה, מוז עס זיין געבויט לשם מצוות סוכה. די סוכה איז א סוכה ישנה, שוין זען וואס דאס מיינט, און אויף דעם זאלסטו וויסן דאס איז א פסול'ע סוכה, ווייל עס איז נישט געבויט געווארן לשם מצוות סוכה. מה שאין כן בית הלל זאגן ניין. די פאקט וואס איך האב נישט ארויפגעלייגט דעם סכך לשם מצוות סוכה, דאס שטערט מיר נישט. אוודאי דו מוזט מאכן זיכער די סוכה איז נישט צו גרויס נישט צו קליין, נישט צו הויעך נישט צו נידריג, מען האט ארויפגעלייגט דעם סכך לשם צל, דאס איז אלעס זאכן וואס זענען זייער וויכטיג. אבער די כוונה איז אויך געווען דא אז איך האב ארויפגעלייגט דעם סכך לשם מצוות סוכה, דאס פעלט נישט אויס. זאגט די משנה יעצט ואיזו סוכה ישנה, וואס פאלט אריין די קעטעגאריע פון א סוכה ישנה? אויף דעם זאגט די משנה כל שעשאה קודם לחג שלושים יום. א סוכה וואס איז געמאכט געווארן דרייסיג טעג פאר סוכות, האט קיינער נישט אינזין איך מאך דאס לשם מצוות סוכה. ער מאכט זיך דא א צימער, ער לייגט דא אויף סכך ווייל ער וויל האבן צל. און פאר דעם זאגט בית שמאי איך האב דא א פראבלעם, איז דאס א פסול'ע סוכה. בית הלל האט געהאלטן, דאס שטערט מיר נישט. אז איך האב נישט אינזין געהאט, האט נישט אינזין. די סוכה איז כשר אן דעם אויכעט. בית שמאי זאגט ניין, דו מוזט אינזין האבן, און ווען דו מאכסט דא א סוכה וואס איז קודם שלושים יום לחג, האסטו גארנישט אינזין, און אויב אזוי איז דאס נישט קיין כשר'ע סוכה. אבל אם עשאה לשם חג, זאגט בית שמאי, אויב האסטו קלאר אינזין געהאט, איך גיי דא מאכן א סוכה לשם חג, עס שטייט ראש חודש ניסן, און ער גייט יעצט מאכן א סוכה לשם מצוות סוכה, אפילו מתחילת השנה כשרה, איז אפילו מתחילת השנה דאס כשר, און אפילו דו גייסט עס נוצן דורכן יאר. ווי לאנג די סוכה איז געמאכט געווארן לשם מצוות סוכה, זאגט בית שמאי גייט מיר נישט אן ווען ס'איז געבויט געווארן, די מינוט וואס ס'איז נישט געווען די כוונה, איז אויף דעם שוין ווענדט זיך עס. אויב ס'איז בתוך שלושים, איז בתוך שלושים יעדער רעדט שוין פון יום טוב, יום טוב איז שוין אין די לופטן, איז פארשטיי איך ווען דו גייסט דא בויען א סוכה, האסטו אינזין יום טוב, דו מאכסט עס פאר סוכות. און אויב אזוי אפילו האסטו עס נישט קלאר ארויסגעזאגט, איז דאס פיין דאס איז א כשר'ע סוכה. קודם לשלושים, זאג איך דיר ניין, דו דארפסט קלאר אינזין האבן דו דארפסט זאגן די סוכה איז א סוכה לשם מצוות סוכה. זאגט די גמרא, מאי טעמא דבית שמאי? לאמיר דיר ערשט מסביר זיין שיטת בית שמאי, פארוואס זאגן זיי אז איך מוז אינזין האבן, איך מוז בויען א סוכה לשם מצוות סוכה נאר דעמאלס איז עס כשר. זאגט ער אזוי, אמר קרא די תורה זאגט אונז, חג הסוכות שבעת ימים לה'. ווי די פסוק אין פרשת אמור זאגט אונז, דבר אל בני ישראל לאמור, בחמשה עשר יום לחודש השביעי הזה, חג הסוכות שבעת ימים לה'. יעצט די ווארט לה' איז איבעריג דא. די פסוק וואלט אונז געקענט זאגן, חג הסוכות שבעת ימים. וואס די ווארט לה' וואס מען לייגט דא צו? און אויף דעם לערנט בית שמאי, סוכה העשויה לשם חג בעינן. איך מוז בויען א סוכה, וואס פאר סארט סוכה? א סוכה לשם. א סוכה וואס איז געמאכט געווארן פאר די אייבערשטער, א סוכה וואס איך האב דא אינזין, איך לייג דא ארויף דעם סכך לשם מצוות סוכה. ובית הלל? נו, בית הלל איך האב דאך א פסוק, ווי קענסטו דיך ארויסדרייען פון דעם? ווי קענסטו מיר זאגן אז א סוכה אפילו וואס איז נישט געבויט געווארן לשם מצוות סוכה דאס איז א כשר'ע סוכה? אויף דעם ענטפערט די גמרא, ההוא מיבעי ליה לכדרב ששת, דער פסוק, ער דרש'נט עס אנדערש אזוי ווי רב ששת דרש'נט עס. דאמר רב ששת משום רבי עקיבא, רב ששת האט געזאגט בשם רבי עקיבא, מנין לעצי סוכה שאסורים כל שבעה. ווי ווייסט אז די עצי סוכה, ס'דא ראשונים וואס זאגן די ווענט, ס'דא אנדערע וואס זאגן די דאך, אדער ביידעס, על כל פנים ווי ווייס איך אז די עצי סוכה האבן א קדושה אויף דעם? איך קען נישט גיין אינמיטן סוכות אה איך דארף אביסל האלץ, הייסט לאמיר עס ארויסנעמען פון די סוכה און איך גיי עס נוצן פאר ערגעץ אנדערשט. ווי ווייס איך אז דא א קדושה אויף דעם? זאגט רב ששת בשם רבי עקיבא, תלמוד לומר חג הסוכות שבעת ימים לה'. נוצט ער דעם זעלבן פסוק און ער זאגט פון דעם ווארט לה', זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די גאנצע זיבן טעג, דו ווייסט צו וועם דיין סוכה באלאנגט? ס'איז לה', ס'איז פארן אייבערשטן, ס'איז דא א קדושה אויף דעם, דו קענסט נישט גיין מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט. יעצט למעשה קען איך דא לערנען צוויי זאכן פונעם פסוק, אדער ווי בית שמאי זאגט, די לשם זאגט מיך גיי עס בויען לשם, אדער ווי בית הלל זאגט ניין, די העלצער איז לשם, ס'דא א קדושה אויף דעם. ווי ווייס איך וואס איז די ריכטיגע זאך? אויף דעם פירט בית הלל אויס און ער זאגט, ותניא רבי יהודה בן בתירא אומר, רבי יהודה בן בתירא האט געזאגט כשם שחל שם שמים על החגיגה, אזוי ווי ביי א קרבן חגיגה פארשטייסטו, ס'דא א קדושה אויף דעם. דו האסט דא א קרבן, קענסט נישט טון מיט דעם וואס דו ווילסט. יא ביסט גערעכט נאכן שחיטה, נאכן זריקה, כזכור משולחן גבוה קענסטו עס גיין עסן, דער אייבערשטער געבט דיך א מתנה, דא עס די שלמים, אבער אוודאי ס'איז דא א קדושה אויף דעם, כך חל שם שמים על הסוכה, די זעלבע קדושה אדער ענליכע קדושה איז דא אויפן סוכה, אז דו קענסט נישט גיין מאכן מיט דיין סוכה וואס דו ווילסט. שנאמר פון ווי ווייס איך דאס? זאגט רבי עקיבא איך וועל דיר געבן א פסוק, חג הסוכות שבעת ימים לה', דעם זעלבן פסוק, אבער איך נוץ די ווערטער חג הסוכות, די ווערטער חג איז מלשון חגיגה, הסוכות איז צוזאמען, דאס הייסט איך האב דא א היקש צווישן חג און סוכות, און פאר דעם זאג איך דיר, מה חג לה', אזוי ווי די קרבן חגיגה, די חג, איז אוודאי לה', ס'איז א קרבן, קענסט נישט גיין מאכן מיטן קרבן וואס דו ווילסט, אף סוכה לה', אזוי אויך איז די פסוק דיר מגלה, די סוכה איז אויך לה'. אבער די ווארט חג הסוכות זענען נישט קיין איבעריגע ווערטער. פון ווי ווייס איך ווי איז די לימוד? פון די ווארט לה'. נאר די ווערטער חג הסוכות וואס זיי שטייען צוזאמען איז מיר א אינדיקעישן און לערנט מיך אויס וועלכע לימוד נעם איך ארויס פון די ווארט לה'. די לה' זאגט דיך זאלסטו וויסן ס'איז דא א קדושה אויף דיין עצי סוכה. ווי ווייס איך דאס? ווי ווייס איך אז דאס איז פשט אינעם פסוק? ווייל חג און הסוכה שטייען צוזאמען. און די ווארט חג לערן איך אויס מלשון חגיגה. און איך זאג אזוי ווי די קרבן חגיגה האט א קדושה אויף זיך, אזוי אויך די סוכה האט א קדושה אויף זיך. ווי ווייס איך דאס? פון די לשם. און פאר דעם זאגט בית הלל, גיי מיר נישט זאגן אז פון דעם פסוק לערן איך ארויס אז איך מוז גיין בויען א סוכה לשם, ניין, וואס איך לערן פון דעם פסוק איז, לשם, אז די ווענט האבן א קדושה אויף זיך און איך קען נישט טון מיט דעם וואס איך וויל. פרעגט די גמרא בית שמאי נמי ניבעי ליה להכי, נו, לפי בית שמאי, דו ביסט דאך אויך מסכים אז ס'איז דא א קדושה אויפן עצי הסוכה, די גמרא האט עס אנגענומען פאר פשטות, און אויב אזוי אז איך קען עס לערנען פון דעם פסוק, און בפרט איך האב דא א היקש וואס איז מיר מגלה וואס איך לערן פונעם פסוק, קומט דאך אויס בית שמאי דו קענסט נישט גיין נוצן דעם פסוק צו זאגן איך מוז בויען א סוכה לשם מצוות סוכה, און אויב אזוי ווייטער בלייבסטו דאך שטעקן. און אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, אין הכי נמי, ס'איז טאקע אמת, פון דעם פסוק לערן איך איין זאך, די עצי סוכה האבן א קדושה אויף זיך. נאר וואס, אלא מאי טעמא דבית שמאי, אויב אזוי למעשה ווי ווייס איך יעצט בית שמאי אז ווען איך בוי א סוכה מוז איך עס בויען לשם מצוות סוכה? אויף דעם זאגט די גמרא כתיב קרא אחרינא איך האב נאך א פסוק. די פסוק אין ראה זאגט אונז חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים. נעמט ער דעם פסוק און ער דרייט עס אויס, ווי רש"י זאגט סריס המקרא דארפסט אויסדרייען די ווערטער אינעם פסוק כאילו עס וואלט געשטאנען אינעם פסוק סוכות תעשה לחג. וואס מיינט דאס? א סוכה העשויה לשם חג בעינן, אז ווען איך מאך דא א סוכה, מוז דאס זיין א סוכה וואס איז תעשה לחג, איך האב עס געמאכט שפעציעל פאר יום טוב. אז דו האסט דא סתם עפעס א בנין און גראדע דאס כשר פאר א סוכה, זאגט בית שמאי איין מינוט, אז ס'איז געבויט געווארן דרייסיג טעג פאר יום טוב, איז דאס נישט געבויט געווארן לשם סוכה, און די פסוק פארלאנגט סוכות תעשה לחג. נישט חס ושלום אז די פסוק איז פאלש געשריבן געווארן, נאר אז דו גייסט דרש'נען דעם פסוק, דארפסטו עס דרש'נען אויף דעם וועג כאילו איך דריי אויס דעם לשון, נישט אז ס'שטייט חג הסוכות תעשה, נאר ניין ס'שטייט סוכות תעשה לחג, ווען דו מאכסט א סוכה, מוז איך עס מאכן לשם חג. און פאר דעם לערן איך פון דארטן, ווען דו גייסט בויען א סוכה, מאך זיכער דו בויסט עס טאקע לשם מצוות סוכה. פרעגט די גמרא בית הלל, נו, וואס מאכן זיי? וואס לערנען זיי? לכאו' פון דעם פסוק זעה איך דאך טאקע אזא דרוש אז איך דארף בויען מיין סוכה לשם מצוות סוכה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ההוא מיבעי ליה לעושין סוכה בחולו של מועד. ער האט א צווייטן לימוד פון דעם. ס'וואלט געווען א צד צו זאגן, ווען איך בוי א סוכה, מוז איך בויען א סוכה וואס האלט זיך פאר זיבן טעג, איך מוז אנהייבן פאר יום טוב, און די סוכה דארף קענען שטיין דא פאר גאנץ יום טוב. וואס איז אויב ערב יום טוב האב איך נישט געדארפט האבן א סוכה, צו איך האב נישט געקענט האבן א סוכה, צו איך קום אן אויף א נייע פלאץ דארטן מאכן א סוכה, קען איך דאס מאכן? וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן ניין, ווייל די תורה זאגט אונז איך מוז מאכן א סוכה. און אויף דעם זאגט ער דיר ניין, זאלסטו וויסן זאגט מיר די תורה, חג הסוכות תעשה לך ווי לאנג? שבעת ימים! די אלע זיבן טעג, ווען דו ווילסט נאר בויען דיין סוכה, ווען דו ביסט נאר גרייט, יעצט גיי בוי דיין סוכה. איי נעכטן האב איך נישט געהאט איינס, נעכטן האב איך נישט געבויט איינס, עס גייט מיר נישט אן, חג הסוכות תעשה לך, ווי לאנג? שבעת ימים, די אלע זיבן טעג קענסטו גיין בויען א סוכה. נו, ובית שמאי, אבער זיי האבן געהאלטן סבירא להו כרבי אליעזר, זיי האבן געהאלטן ווי רבי אליעזר, דאמר אין עושין סוכה בחולו של מועד, זיי האבן טאקע געהאלטן ניין, גיין בויען א סוכה אויף חול המועד איז א פראבלעם, מען קען נישט גיין בויען א סוכה אויף חול המועד, אז דו מאכסט א סוכה, מוזטו עס מאכן פאר יום טוב און דארפסט עס האבן פאר גאנץ יום טוב, און אויב אזוי די פסוק דרש'נען פון דארטן אז איך קען בויען א סוכה פאר גאנץ יום טוב, יעדן טאג ווען איך וויל נאר קענען בויען מיין סוכה. פארשטייט זיך וואס איך מעג בויען, אויף יום טוב, שבת קען איך נישט, אבער פארשטייט זיך אין די טעג וואס איך קען בויען, האבן זיי געהאלטן ניין איך קען נישט בויען דעמאלס א סוכה. אלא מאי וואס טו איך מיטן פסוק, אנשטאטס צו ליינען די ווערטער חג הסוכות תעשה, דרש'ן איך פון דארטן כאילו עס וואלט געשטאנען סוכות תעשה לחג. לערנען זיי פון דעם, ווען דו גייסט בויען א סוכה, מאך זיכער דו בויסט עס לשם מצוות סוכה. זאגט די גמרא ווייטער יעצט איבער בית הלל. לכאורה בית הלל וואס זיי זאגן דא כ'קען מאכן א סוכה שלא לשם מצוות סוכה. דאס הייסט דו טרעפסט דא א בנין, ווילאנג דו ווייסט ס'איז געמאכט געווארן לשם צל, דו ווייסט ס'איז געבויט געווארן שלושים יום קודם לחג, נישט קיין שום פראבלעם. פארוואס? ווייל די בויען, גיין ארויפלייגן דעם סכך, מוז נישט זיין לשם מצוות סוכה. און אויב אזוי זאגט די גמרא לכאורה בית הלל לית להו לדרב יהודה אמר רב, לכאורה בית הלל האלט נישט ווי רב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, עשאה מן הקוצין מן הנימין ומן הגרדין פסולה. א מענטש מאכט זיך א קלייד, און ער דארף ארויף לייגן ציצית אויף דעם. יעצט ער איז מחליט, ער נעמט דא די קוצין, קוצין מיינט לאמיר זאגן א פאדן האט זיך צוריסן, דארף ער צוזאמקניפן נאך א פאדן, און מען האט דא אזעלכע קוצין וואס שטעקן ארויס אזעלכע פעדעם וואס שטעקן ארויס, אדער מן הנימין, איז ער געדארפט עפעס צוזאם נייען, און נאכן נייען בלייבט איבער די איבריגע פאדעם, אדער מן הגרדין, אדער ביים סוף פונעם בגד, די שתי וערב שטעקט ארויס פון אלע זייטן אזעלכע שווענצלעך, איז ער מחליט, אה, דאס איז מיין ציצית, וואס זאל איך יעצט גיין ארויף לייגן פרישע ציצית, דאס וועט זיין מיינע ציצית, דאס הייסט איך וויל מיט דעם מאכן מיינע ציצית. אויף דעם זאגט רב יהודה אמר רב פסולה, דאס איז א פסול'ע פאר ציצית. פארוואס ווייל ווען איך גיי מאכן ציצית, מקיים זיין מצוות ציצית, דאס קען איך נאר ווען איך מאך עס לשם מצוות ציצית. וואס יא? מן הסיסין כשרה. אויב אבער האסטו א קלייד און דו דארפסט ארויף לייגן ציצית, און אנשטאט צו גיין קויפן ציצית, טרעפסטו דיך עפעס א באל פון וואל, פון וואל, און זאגסט אה, קוק דאס איז נארמאלע, ס'זעט אויס ווי ציצית, איך קען דאס נוצן אלס ציצית, בעצם אלס מאטעריאל וואלט עס געווען כשר אלס ציצית, דאס וויל איך נוצן פאר ציצית. איז וואס די חסרון אין דעם? אז בשעת ווען מ'האט געשפינט די וואל, האט קיינער נישט אינזין געהאט אז דאס גייט אמאל זיין ציצית. אויף דעם זאגט רב יהודה אמר רב, כשרה, דאס איז כשר. פארוואס? ווייל די עשיה, מאכן ציצית, דאס מוז זיין לשמה. שפינען ציצית, דאס מוז נישט זיין לשמה. אזוי האט רב יהודה געזאגט בשם זיין רבי'ן רב. דערציילט רב יהודה ווייטער, כי אמריתה קמיה דשמואל, נאכדעם וואס רב איז געשטארבן איז רב יהודה געווארן דער תלמיד פון שמואל, און ער פלעגט פארציילן פאר שמואל, דו ווייסט דער רב האט אזוי און אזוי גע'פסק'נט. זאגט רב יהודה ווען איך האב עס גע'פסק'נט, איך האב עס פארגעזאגט פאר שמואל, אמר לי האט שמואל מיר געזאגט, אף מן הסיסין נמי פסולה, דבעינן טוויה לשמה. האט שמואל זיך געקריגט אויף רב און ער האט געזאגט ניין, איך בין מסכים מיט די חלק אז סתם גיין נוצן די שווענצלעך וואס ליגן דארטן דאס זאל זיין דיין ציצית, דאס קען זיכער נישט זיין, ווייל די עשיה מאכן ציצית מוזן זיין לשמה. אבער אפילו וואס רב האט מתיר געווען אז די באל פון וואל דאס זאלסטו קענען נוצן אלס ציצית, די שטריקלעך מעגסטו גיין נוצן, ווייל די טוויה מוז נישט זיין לשמה, האט שמואל געהאלטן ניין די טוויה מוזן אויך זיין לשמה. דאס הייסט איך האב דא רב יהודה וואס ברענגט דא צוויי מימרות, א מימרא בשם רב, א מימרא בשם שמואל, וואס ביידע זענען מסכים, גיין מאכן ציצית, די ציצית ארויפלייגן אויפן בגד, דאס מוז זיין די עשיה מוז זיין לשמה. וואס איז געשען פריער מיטן שפינען, צו די וואל איז יא געווארן געשפינט לשם ציצית, צו נישט לשם ציצית, אויף דעם האב איך א מחלוקת. אבער ארויפלייגן אויפן בגד, דאס מוז זיכער זיין לשם מצוות ציצית. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן, לכאורה קומט דאך אויס, אונזער בית הלל וואס ער זאגט אז סוכה קען איך מאכן שלא לשם מצוות סוכה, לכאורה שטימט דאס נישט מיט רב יהודה אמר רב אדער רב יהודה אמר שמואל, ווייל לפי זיי מוז איך מאכן עשיה לשם מצוה, און לפי רבי און לפי בית הלל דארף איך נישט מאכן די עשיה לשם מצוה, און אויב אזוי פירט די גמרא אויס, הכא נמי ניבעי סוכה לשמה, לכאורה לפי זיי מוז איך דא אויך מאכן א סוכה לשמה, מה שאין כן לפי בית הלל דארף איך עס נישט מאכן לשמה, און וויל די גמרא זאגן לכאורה דאס שטימט נישט צוזאמען. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שאני התם דאמר קרא גדילים תעשה לך, לשם חובך. זאגט ער ניין, ביי ציצית איז אנדערשט, היות די תורה זאגט אונז גדילים תעשה לך, דיין עשיה מוז זיין לך, דרש'ן איך פון דעם לך לשם חובך. און פאר דעם אפילו בית הלל וואס האלט ביי אונז ווען איך מאך די סוכה, מוז דאס נישט זיין לשם מצוות סוכה, ביי ציצית שטייט די ווארט לך, און לך זאגט מיר, גיי מאכן ציצית, און ס'מוז זיין לשם מצוות ציצית. דאס הייסט דא וועט אפילו בית הלל אויכעט מסכים זיין, און גיי דאס נישט צושטעלן צו סוכות, הגם אונז האבן נישט קיין לינק וואס connect סוכות צו ציצית, נאר די גמרא האט פארשטאנען מאכן און מאכן, און אזוי ווי לכאורה ביי סוכה זאגט בית הלל מ'דארף נישט מאכן לשמה, עט ער מסתמא האלטן ביי ציצית אויך מ'דארף נישט מאכן, און אויף דעם זאגט ער ניין. ביי ציצית האלט יעדער איינער אז מאכן דארף איך עס מאכן לשמה, ווייל די תורה זאגט אונז גדילים תעשה לך, לך לשם חובך. פרעגט די גמרא איין מינוט, הכא נמי חג הסוכות תעשה לך, ביי אונז ביי סוכות שטייט אויך דאס ווארט לך, חג הסוכות תעשה לך, און אויב אזוי לך לשם חובך, אויב אזוי פרעג איך דיר בית הלל, ווי קענסטו מיר קומען זאגן די עשיה פון מצות סוכה, גיין בויען די סוכה, ארויפלייגן די סכך מוז נישט זיין לשם מצות סוכה, ציצית יא ווייל דארט שטייט לך, סוכה נישט, אבער איין מינוט, ביי סוכה שטייט דאך אויך דאס ווארט לך. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ההוא מיבעי ליה לאמעוטי גזילה. ביי סוכות, ווען די תורה זאגט אונז לך, וויל די תורה דיר נאר אויסלערנען, אז ווען דו מאכסט דיין סוכה, קענסטו נישט האבן א גע'גנב'עטע, עס מוז זיין דיינס, דו קענסט נישט גיין גנב'ענען א סוכה. פרעגט די גמרא איין מינוט, התם נמי מיבעי ליה למעוטי גזילה, אפשר דארטן ביי ציצית אויכעט, ווען די תורה זאגט אונז גדילים תעשה לך, מיינט אפשר לך נישט צו זאגן אז עס מוז זיך מאכן בשביל לשם מצות ציצית, אפשר מיינט איך קען נישט האבן א גע'גנב'עטע ציצית. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, התם כתיב קרא אחרינא ועשו להם משלהם, די תורה זאגט נישט שוין ביי ציצית אז ס'מוז זיין דיינס, ועשו להם ציצית, ועשו להם ס'מוז זיין זייערס, און אויב אזוי ווען די תורה זאגט אונז גדילים תעשה לך, מיינט די לך טאקע, מאכן זיך, מאך זיכער אז דו האסט דא אינזין אז דו גייסט דא מאכן ציצית לשם מצות ציצית. מה שאין כן ביי סוכות, שטייט די לך נאר איינמאל, זאגט מיר די לך, גנב'ע נישט קיין סוכה, גיי זעץ זיך אין דיין אייגענע סוכה, אבער גיין בויען די סוכה, אויף דעם זאגט בית הלל, לא בעינן לשמה, אפילו האסט עס נישט געמאכט לשמה, איז דאס ווייטער א כשר'ע סוכה.